Ju ju appatturu turu, hobora hobor Borgang Times. Ecche ekkan janoni pogodang guribar udije somar bodi age begor hoboronal Borgang Times. Ecche 7 tarik December 2024 Ingreji. Mizoram rejjo sorkaror toppettun CADC Bajesora ar Baganpara adamot dorkarot lagede sorkaror sompotti ijebe contract pa oye, jemen community hall aro pakka pot, jen social welfare toppettun dobdoba onei sei podedi manjor ujol lamon guribar sujug de oye. Ikkunu sei podor ham goranar solondi somoyot hamani talaj guribatte jeye existing advisor to CEM CADC Dangu Molin Kumar Chakma. Se loge nojor dibatte jeyon BCP Baganpara Dangu Hemoranjan Chakma, BCP Baganpara Dangu Semol Bikash Chakma, Branch YCA President Bajesora Dangu Sanjit Chakma, Branch Mahila Samiti President Bajesora Dangubi Moiribala Chakma, Branch Mahila President Baganpara Dangubi Nomita Chakma. Adamor unnoti obatte bege aoj goron. Thik sei udije retaining wall-or dol ham guri janar gonganit bekkani bor puron guri oi jalloi. Sei hamani dol onar karone Dangu Molin Kumar Chakma 1000 tenga ham guriyegunor adot gojei di. Sajandi aro ekbar ju ju Borgang Times toppettun. Bekkune Borgang Times hoboronallot somar bodi thebar siddigol hojoli telo. Te bana Baganpara Bajesora noi, te aro bibinno CADC area-t sanye mane contract eje. Te se contract ani jokkon mane iye guribak, mane NGO gunor ar BCP gunor sini proper monitoring gorana hottoman important bili mone gore, sir? Bari dol question golle iyen. District Council ho, outside District Council ho, CADC District Council ho, jidu sidu ok mui aja ragem, goda Changma NGO gunor jenanye contract edok sat, jittun edok sat, council-e gottok, state-e gottok ba central-ot gottok, jidu jidu eje all NGO milinei mili, ama dokke gurinei acche ami jengerinei visit gollong, ama dokke gurinei bekkune milinei se proper utilize or na nor, sen monitoring guribatte mui bek NGO guno leader uno sidu hojoli gorong. Ebong di ekkena somoy holi no gottak je haman dol obo gotige, haron ei jabot ami NGO gun, especially NGO gun, mulodharune senanye developmental work ani hucchu ekkena gurutto no don henettei ei jabot song ami enanye guri agi. Gotige ei hoite hucchu dole dale guri oi para, implementing dole dale oi para gurinei mui bekkunore hojoli gorong. Mohila Samiti, Central, MCSU, YCA, Village Council, bekkune milinei jointly gurinei ham gottak, jointly gurinei visit gottak, jointly gurinei ham gottak, lagile malen jointly gurinei complain didak higher authority sidu. Bari huji olong ami Molin sir-or guruttopurno mane tar uttoran penei pei. Te bab-bei ma-bon lok bekkunore hojoli gurim. Edokke gurinei ami jat baledi ar dej baledi hamot mane somar bodi thebong bulinei. Te aro bekkunore hojoli gurim Borgang Times-ore mane support guribatte.